One, two, three. I wanna say happy birthday to you. To you. I wanna say happy birthday. Let's go. One, two, one, two. Happy birthday pa. Bisan tuon. Permita away. Hilab-lab gapon ka na ako. Di ra mata friend sa Facebook. Maora. Happy birthday. Sim, mawa sa to. Ang tol, pareha na tag idadugma. Ano ito na? Hapit na ta, duha ra kang katuig. Duha na yatong citizenship. Filipino citizen o senior citizen. Lingkon naman ta. Kay, ano naman tayo gibati. Pero sige na, padayon mo gihapon ta, ng kamot. Pero di naman ito kalimtan, alagad. Padayon to dahil sa pagpangalagan, di tama kung kumansak ng tibok ba. Happy birthday, tol. So may plano, gata man ni hapon. Dito, sige, tol. Happy birthday, love you, tol. Happy birthday sa akong pinakakusgang maguwang, si Manong Bubong. Pila na yung edad no? 58. Ayan, 58. 2 years more and become new citizenship. Senior citizen. But then, the best citizenship that we ever desire for is the heaven citizenship. Yeah. Happy birthday, Manong. And for that long journey of life that you have experienced a lot. And na ako'y prayers na my prayer for you is to enjoy the rest of your life abundantly. The enemy will come in John chapter 10 verse 10, the enemy will come to steal, to kill, and destroy that life. But Jesus said, I come to give you life abundantly. As you spend the rest of your years, full years, gitagana sa Ginoo sa imo. It is my prayer na ma-enjoy pa nimo ang life abundantly. How? Is to accept Jesus Christ as your personal Savior and Lord. It's easy to say it, but then to experience it from the heart, you really need to surrender everything to Him. And then, makaingon ka, life is not a waste. It's exciting to live. So, enjoy that life. Take that opportunity. Hangtod na ay gininhawa. Hangtod na ay kusog. Kana nga abundant life, ma-enjoy na niyo. And it is not, that is a kind of life na ma-enjoy nimo abundantly even without limitations of health. So, my prayer for you nga, na ka sa good health in body, not only in body, soul, and spirit. And that is the meaning of happy birthday. Happy birthday, Manong. I love you. God bless. Happy birthday, Tito Bobong. I wish you a happy birthday, and I pray to the Lord that He will give you a much longer life and more birthdays to come. Okay. Happy birthday, Tol Bobong. Okay. Laban lang sa buhay. Maganda diha. Si Lolo Bobo ni unang kiring-kiring. Happy birthday. Happy birthday. Manang Bobong, ang among wish ay mo is good health, long life, and more blessings to come. From Team Lico Butuan, happy birthday, Tito Bobong. We love you. Yay! Happy birthday pa. I know I don't say it often, but I really do appreciate all the sacrifices and all the encouragement that you've always say to us to chase our dreams, to believe in ourselves. And I am blessed to have you as a father, and I love you so much. And God knows how much I love you, and I miss you. I love you, Pa. Thank you sa kanta ng buhat ninyo, and I wish and pray na tagaan pa kayo maayong nindot na panglawas ng Lord. And
so lucky to have you as my father, and I am blessed to be your daughter, second daughter. I wish you all the best life can offer to us. May this birthday bring me joy and happiness. And I love you. So, enjoy. Happy birthday! Pa, happy birthday. Sana sa imong adlaw ron, ikaw malipayon. Salamat nga ikaw akong nahimong amahan. Sa tanan nimong gihatag sakripisyo para sa pamilya. Salamat pa sa imong kinabuhi pa. Kay kung wala pud ko diri umasa ko karon. Salamat sa mga encouragement pa. Although na layo manggaling ko nga nagdako, pero sa tanan ng kinabuhi ikaw wala magkuwang sa pag-guide. Salamat ug dako pa nga labi na karon sa akong pamilya. Nasa imo nasa imo ang poder. Salamat nga imo silang gipangga. Salamat sa imong pagpangga pa sa among tanan. Upa kaunta magpabilin ng maayo diya ka namo sa imong pamilya pa. Tagaan pa ang tao taas nga panahon para mag-uban. Salamat ako pa. Kung wala ka, wala mo diri pa. Salamat pa sa imong pag-alaga kang mama. Salamat sa inyong duha. Bisan asa man ko abdon sa panahon, sa may status na maabot na magpabilin niya abot na magrespeto ko kaninyo. Tungod kay ikaw ang mamahan. Nagpasalamat po ako sa Ginoo na ikaw ang mamahan. Ikaw ang gihatag na mamahan. Although na may mga lapses, di man lagi perfecto, pero salamat lang kung dako. Nagdako ko nga naikahadlok sa ginikanan, ay dakong respeto sa ginikanan. Sa tanan achievement na sa kinabuhi, gusto ko nga makita nimo nga proud ka. Gusto na ako nga makita na nimo nga proud ka sa akong mga naabot sa kinabuhi. Nadugay man pero at least nakuha gyapon tungod sa imong guidance. Salamat pa sa tanan. Enjoy lamang ang imong adlaw. Love you pa. Happy birthday pa. Happy birthday Tito Ninong Bobong. May the Lord grant the desires of your heart, Tito, and also God bless you and stay healthy. Amping bigha Tito, we love you. Hello Tito, good morning. Happy birthday. Happy birthday. May God bless you and keep you, and may He give you the desires of your heart. Tatagan ikaw sa Ginoo, good health, and more blessing. We love you Tito. Enjoy your day. Happy birthday, Lulu. Happy birthday, Lulu. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lulu. Oh, unsay imong message kay Lulu? Lolo, Wish. birthday! I wish you more good health sa paman. Good health, long life, Long life, and then love
all our family. Yeah, thank you. And happy birthday! Ikaw, sa may message kay Lolo. Ay na, nagsin. Basta naman na, copy paste, wala me. Sige na, ano may mo message kay Lolo? Bisa po sa lagod. Yan. Safe, good care, no? Ang say good care. Good health, no? Sa taranad. Mana? Grabe siya. Sige na, ay, ulaw, magkakoy. Hi Lolo, happy birthday! I wish you for a good health, Lolo. So, I see you, Lolo. I hope you'll be here, Lolo. Bye, Lolo. Happy birthday. Wish you all the best. May your heart always glow through the highs and lows. May your courage grow. Every day you give, every night rest. From my heart to yours, I wish you all the best. So take